Telaşı mı var, acelesi mi var? Kısa bir öpücük çok işime yarar. Allah'ım bana ne oldu bu defa? Devam ediyor bak oyunlarına. Uykularımı, kokularımı unuttun mu sen o ayıplarını? Zaten ne kadar aklın kaldı, onu da bana ver, sevişmek ne güzel. Bastım mühürü, görecek gününü. Arayıp soracak, tek tek bakacak. Evirip çevirip düşecek elime. Canını yakarım, hadi gör bakalım. Bal döken diline kırmızı biberi. Sürmedim ama sürerim bu defa. Bastım mühürü, görecek gününü. Arayıp soracak, tek tek bakacak. Evirip çevirip düşecek elime. Ben kimdim ben? Uçup gittim ellerinden. Neydi inkar ettin? Bu çılgınlık içinden zarardayım senin. Yasaklı şeytan yüzünden öldürüyor bu hali. Nasıl çıldırttı bilmiyor. Bastım mühürü, görecek gününü. Arayıp soracak, tek tek bakacak. Evirip çevirip düşecek elime. Canını yakarım, hadi gör bakalım. Bal döken diline kırmızı biberi. Sürmedim ama sürerim bu defa. Bastım mühürü, görecek gününü. Canını yakarım, hadi gör bakalım. Bastım mühürü, görecek gününü. Arayıp soracak, tek tek bakacak. Evirip çevirip düşecek elime. Canını yakarım, hadi gör bakalım. Bal döken diline kırmızı biberi. Panna potato chop. No, chop tomatoes. No, hot pepper. Hot pepper. Right. Hot pepper into khichdi. Right. She has made. Khichdi is a dish with split peas and rice and cooked to order with seasoning. And our chef. Okay. Okay. All right. Yeah. Okay. And here are the Chilean chef with Indian chef who are doing the cooking part. Khichdi is ready. It's kind of a vegetarian risotto without the cheese. Peas, rice. Here are other members. Hola. She's making the garnish. Together, come here. Everyone join. The kitchen staff is so helping. Juan Carlos, All right. Gustavo, Felipe, Juana. Okay. There we go. Chef International Cooking Show by Dr. Sabeh. Dr. Sabeh presents International Cooking Show in Chile. This is
Okay, yeah. All right. Yeah. Bye bye. Okay, can you check this already off? I already off that button. The khichdi is being done by Panna Patel. Voila. Okay. Now, here we go. The chef says, good. Hey, good. Say good. Very good. Bueno. Marie, good. Bye-bye. Bye, Marie. Bye-bye, everybody. प्राणापान समायुक्ता Excuse me, sir. Ashok bhai, Yes, sir. how is the khichdi? Khichdi is great. Taste it again. We go. Wow, numero Very uno, nice huh? khichdi. Numero uno. Oh, you know who made it? Anta Panna Patel and Panna Patel. Oh. Made it.